بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما قلت بو شرط نفيجة مازن باقجية. ما بحثي دست نوی شیشتنه کر بو جبه دست نویجی بچیک و ما بحثی سر شیشتنه کر بو جبه دست نویجی مازن. ما باقجیه گودیا هی ات ایده کرن اگر آف نبیتن. اگر آف نبیتن. او جیک او اواد بجنه تیمم. تیمم. دیب ما اید که تیمم چیه و چوایه برفرهی. گودی تیمم زمان عربان دا برامانا قصد کرنه تید. قصد شتکید که. و شریعتی دا مقصد به اول شینا گرتنا دست نویجه به آوه مروف قصد آخر کد. شینا دست نویج شیشتنه و سر شیشتنه به آوه مروف قصد آخر کد. شریعت زد بنوی تیمم. آف نینه تونش استعمال کی. وقت نویجیه دی چی کی؟ دی تیمم کی. دا چی کی؟ دیم خو دستت خو به آخر و مالی. دی بیش نوی تیمم. گوتی وعندك شرط وشروط هين دي بما ايه قلت والدليل درستيا تمام قرآن سنة پیغمبري عليه الصلاة والسلام وإجماع ظنانه ما الدليل ايش قرآن ايش سنة ايش إجماع علماء. قلت رب العالمين عز وجل أمر كده وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لمستم النساء. قلت تعالى في آياتي ده بما ديار كده يعني اگر هین نخوشیه که واسطه بن که هین نشین آب بکار بینن و این کنتم مرضا هند نساخیه که واسطه هین نشین آب بکار بینن او على سفر یان هین ریوینگر مسافرن باشه او جاء احد منكم من الغائط او لامستم النساء و جا دست نویجا ایک شوه هات یعنی چونان وینا جنکاخو فلم تجدوا ماء هوا آف ندید. دی چه کن؟ مانعت اوان حالتا دار تو سفر بی آن بی اگر تو شاید از آوه که یا نوینا جن که خو دست نویشون سر خوشی مانه خود تعالی گویی فلم تجدوا ماء اگر هوا آف ندید که این دست نویشون سر خوشون گویی فتیمموا صعیدا طیبا این قصد آخر که باقش بکن صعید هندک بجن بحثی ری عردی خریه هم آخر که پاقش ری عردی پاقش گودی فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. بجا وقت این قصد آخر که پاقشت کن هین دیمت خو دستت خو به مسح کن و مالن خودی تعالی یلی نگیره ده هوا عفو کد هوا ناگیریتن و گناه توجه به هوا جد بد. هذا آیات قرآن گودی فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا اگر آف نبو قصد آخر کن اوش قرآنه. و حدیث که دروز دهاتیه که پیغمبری بخوشی صلی الله علیه و سلم تیمم یا کری هر وصا اقرار کری السر اقرار صحابی یا کری السر تیممه. حدیث گلگت بهین من نبید گلگ دریش کن بودیش بر چندیش اجماع بسرمانا همی یاجیک السر هند یا چه بوی که تیمم تشته که درسته مروف بکته اول شو. صفحه 11 گوتی او تش تیمم درست بن یم بدست نویج و سرششتنی درست بن چونکه او جهواند گیرید لو حکمه و حکمه وانه اگر یک دست نویج بشود ای به دست نویج بید آنی جنابت بید سر خوب شد آن جنکه پاقش بو سر خوب شد مانه درسته بوانا نویج کن قرآن بخینن دست خوب کن قرآن من المزگفته و مانه آهو صاب تیمم جیک افچتا خر درست بن وکی ما اینایه وکی نویش یکی به دست نویش جانب جنابت تیمم کر درست نویش آب کن درست قرآن بخینن دست خوب کنی درست میداد مزگفتی و اگر جنگه پاقش بوش به نویجیا درست ظلام چتا نویناوی درسته جنگه پاقش بو آف نینه تیمم کر ای ظالمی حقه چتا نویناوی بشتی اینگی مانه آن ویژا بکن و جیا بگیرن و حتی دمایی. گوتی شرط تیمم چنه؟ یان که حق هیا تیمم بکردن یا ای که تیمم درسته بوی کسی آوه نبینیدن آف دست ناکویدن دست نویجا خوب بگیرید یان جنابتیش سر خوراکت یان جنکه پاقش بی آف نیا سر خوب شدن تمامه. Aha bo vî mirovî dirust e. Av dest nakevî. Vêca ferq nîne ev mirovî el seferê bît an mal bît. Teyemmum hemî haleta da dirust e. Her cihekî ew lê bît av dest nekevît ew dê teyemmumê ket. Av dest nekevît ew dê teyemmumê ket ev êk. Yan jî av dest kevît ava hey belê ev e du. Bo vî haletî jî dirust e. Ji ber ziyanekê bitirsît wê bi kar bînît. Wekî ku yê birîndar e. Heger avê îstîmal ke dê birînayî meztir lê êt. Yan dê xirabtir lê êt. Yan dê pê mirîtin. Yan dinya gelek ya sar bît hê û neşêt avê germ ket. Neşêt avê germ ketin. Evî haletî jî teyemmumê ket. Yan jî av ya nîzîkî wî bît. Belê ji tirsa li ser xwe yan mal û eyalê xwe neşêt xwe bigihînte vê avê avê îstîmal ket. Bi nimûne aveke ya di bîrekê de. Ava hey mane bes neşê tu avê bînte derê. Çi aletê tu savînî nû avê bînte derê teyemmumê bike û ya birexve. Mane ê dest nivêjî pê çû tu ava birexve. Çi alet, çi dûlik, werîs meselen çi sanî ku piçî tu avê bînte derê. Dirist e? Ev û heke piçî te de neşê bi ser kevîtin. Eve tirsî ser nefsa xwe. Yan meselen eyalê xwe bihêlîtin, çît qesta avê biketin. Bes dehbeke, heywanekê metirsiyê yê li wêrê eger biçît dê eyalê wî xwe an dê malê wî telêfît an dizîker di rêkê de an muhîm yanî her tirseka bû çê bîtin ser nefsa wî, mala wî, eyalê wî ku neşê biçît vê avê îstîmal biketin hingî ew jî li dê teyemmumê ketin. Yan jî yê li seferê aveka li dev hey bes ava wî kêm e. Têra hewceyê wî nake di vexwarina wî. Kêm e. Heger destnivê jî pê bişot, vê ji ava vexwarinê bê namînît. Vêca dê mîn te mehtêl û dê gelek tênî bît û mane ha wisa. Di van haleta de dirust e bûyî ew teyemmumê biket û av jî ku hey. Mane? Îden ew kesê avê nebînîtin, dest nekevîtin yan jî ava hey belê neşit îstîmal biket ji ber her egerekê şer'î yê me ji behs kirî yan hindekê dî eger hebin me ne zanîbin dirist e ev mirove teyemmumê biketin. Ev e çû. Piştî hingî hat û gotî teyemmum teyemmum çawa ye? An dê endamê teyemmumê çi ne? Ma ne endamê destnivêjê me yê teyîn? Ka dê kîrê û kîrê şûr, dest, ser û çav, difn û ser û guh û pê û ev e. Baş e payê dest yê teyemmumê çi ne? Gotî û endamên teyemmumê êk dêm e. Dêm e mek ser û çav e a wisa. Du gotî paşî her du kefên destî ne. Ev e. Bênevana kefê destî. Ev e ne endamê teyemmumê. Wextê tu teyemmumê dikî dîvana tenê meshekî. Çi erdê dînî nin. Tu axê dev û difinê xwe nadî, tu axê serê xwe nadî, tu guhê xwe nadî, pê xwe nadî, tu evarê xwe nadî heta nîşt. Bes ev e. Ji ber hedîsa Emmarê kurê Yasîrî ewa Tirmizî jî vediguhîst ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ferman teyemmumê lê kir bû, bes bû dêmê wî ser û çavêkî û herdu desta. Û Buxarî û Muslim ji Emmarî vediguhîstin ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem herdu kefên dest xwe li erdî dan, anku şêwazê wê wisa ye, herdu dest xwe li erdî dan, Axe, erde, dest xwe lê dan û pif kirê wiha wisa carekê dêmê xwe pê ve malî û her du kefên destê xwe wiha wisa evî jî daniye ser vî wiha wisa divî jî daniye ser vî wiha wisa. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam ev çend hay kir. Ev e teyemmum. Û gotê hema ev e besî te gote kirva. Çunku Emmarî çi kiribû? Yê bi cenabet bû. Emmarî xwe di axê gerizandibû. Wî hizir kir ka çawa serşîştinê divêt av gihîte leşî xirê, hizir kir teyemmumê jî vêt ax gihîte leşî xirê. Xwe di axê gerizandibû. Vêca Pêxemberî aleyhî selatû weselam a hev çende kir, dest û erdî dan û fikirê û hu kire he û ha hu kire hu kire û gotiye ma eke te eve kirba eve besî te bû. Û li vêrê bizanin ku teyemmum Bo destnivêjê bît, yan bo serşiştina ji cenabetiyê bît, yan bo wê jinkê bît ya paqij dibîtin ji bênivêjiya teyemmum êk e. Şêwazê wê êk e. Bo destnivêjê jî bî her eve ye û serşiştinê jî her eve ye. Û hindek fiqihzan dibêjin bo hindê diçin ku va malîna desta heta enîşkê awsa dê bet û dê îmte be. Gotî belê çi delîlên durist ser vê çendê nînin. Hema ew ewa pêxemberî aleyhî selatu weselam kirî ser û çav in û. dest in. Gotî û bi lêdaneka bi tenê ew dê wan vemalît. Yanî careka bi tenê ew dê kefên destên xwe li axê det û dêmê xwe û kefên destan pê vemalî. Çunkî ev çend di hedîsê de hatiye. Careka bi tenê dê li axê det û dê bi linket pifketê û dê ser û çavê xwe det û dê li dest xwe det. Û hindek zana dibêjin ya baş ew e ew du caranan dest xwe li erdî bidetin, du caran li axê bidetin. Carekê lê bidet hû bikete he, careka dî lê bidet hû bikete he. Kîşko bike jî ya dirust e. Û inyeta xwe diînîtin. Inyeta xwe diînît. Mane? Ka ev teyemmume pêş destnivêjê ve ye yan pêş serşîştinê ve ye. Û navê Xwedê jî diînî dibêjît Bîsmîllah. Ji ber ku ew li şîna destnivêjê ête kirin. Teyemmum pêş destnivêjê ve ye mane? An pêş serşînê ve ye. Ê inyet û Bîsmîllah e. Bi destnivêjê yê teng. Û ev her du ye înana inyetê ya gotina Bismillahê di destnivêjê de yê teng wekî bûrî dike elme. Temam e? Vîca Bismillahê hindek dibêjin wacib e û teyemmumê ka çawa bû destnivêjê wacib e. Hindek dibêjin nexêr Bismillah suneteke ji sunetêt teyemmumê. Ê ket dirist e neket çikû ne li ser nîne. Ji ber wê hedîsa Emmarê ewa nûke me gotî pêxemberî teyemmum nîşa da û Bismillahe negot. Mane? A ji ber hindek dibêjin sunet e. Îden Teyemmum şêwazê wê kurtî ev e ye. Berê xwe bidene vê. Niyeta xwe dê dilê xwe de înî ka ev teyemmum e pêş destnivêjê ve ye yan pêş ser şîştineka ferz ve ye. Çi cenabetî bî, çi jingeya paqij bî ji vê nivêjiya. Niyeta xwe dê înî. Û sunet e dibêjî Bismillah. Dê carekê destê xwe li erdî dey. Erdek bît, toz pê ve bît. Ax bît, Ber bin, helam bît, giya bît, çi bît? Riyê erdî bît. Riyê erdî bît, erd bît, riyê erdî bît. Dê destê xwe lê dey, carekê, dê bilinkey, dê pifkeyê, dê awsa, îniye xwarê, dê vî destî daniye ser yê rastê, dê hûlêke, dê vî daniye ser vî, dê hûlêke xilas. Ev e te teyemmum kir. Ev e teyemmum. Şêwazê wê, sîfetê wê ev e. Baş e. Gotî pa ew tiştê teyemmum pêş dikêt, ew tiştin ew ê destnivêj pêş dikêtin. Yanî teyemmum wan tişta dikevît û betal dibît, yên destnivêj pê dikevît û betal dibît. Ma ne eger yekî hewayek jê derket, çû destnivêjeka sîr an ya zirav, destnivêja wî kevît, yekî teyemmum kir, hema tiştek ji wan jî kir, dê her teyemmayî betal bît. Ma ne? Teyemmum pa tişta betal bît dikevît, ka destnivêj bi çi dikevîtin? Û hindek zanayên feqî dibêjin ew dîtina avê jî betal dibîtin. Dîtina avê jî. Te teyemmum kir û te av dît. Ê ma ne teyemmum betal bû? Belê. Ma ne? Gotî belê çi delîlên durist ser vê çendê nînin? Delîl, wek delîl. Gotî bi tenê delîlê wan ew e ew dibêjin teyemmum şîna avê ye. Û gav av hate dîtin yan mirov şiya bi kar bînît ewa hatiye şîna avê namînît teyemmum ma ne? Îden te teyemmum kir, dê bi me êtin tîbîniya de û te av dît, êdî kes nivêje şû xilas. Ma ne? Mesela te nivêja îdr û teyemmumê kir. Nivêja îdvarî te av dît, xilas teyemmumê nakî. Teyemmum nema. Baş e. Ev e jî çû. Îden ew tiştê teyemmum pê betal bît çi ne? Ew tiştin ew ê destnivêj pê betal bît û dîtina avê ye. Gotî û eger hat û mirovekî teyemmum kir. Ev hendek bica têbînî ne şûrê wê be. Gotî û eger hat û mirovekî teyemmum kir û nivêja xwe kir, yanî nivêj xilas bû, ji nivêjê xilas bû. Paşî av dît. Gotî bi gotina hemî zanayan ev mirovekî mecbûr nîne ew ê nivêjê dubare biket eger xwe dem mabît jî. Te nivêja nîvro bang da. Te teyemmum kir. Te nivêja nîvro kir, piştî hingî bi saetekê te av dît û hêjta saetek jî gama bû bangî meselen. Tu nivêjê nakê xilas. Çû. Te nivêja xwe kir tu nakê ev e. Gotina hemî zanan ev mirovê mecbûr nîne nivêja xwe dubare bike derve. Hema safha 13 wekî me got hindek têbînî. Ev e îkşwana me got mane. Yadî gotî carê evo me gotî kişik bû te teyemmum kir te nivêj kir nivêj xilas bû çû te av dît tu wê nivêjê nake ev e. Gotî heke av dît piştî teyemmumê belê berî nivêjê berî nivêjê. Gudê teyemmum batal bî. Çawa? Bangê nîvro da û te teyemmum kir, meselen tu çûyî te şemilka xwe cihê xwe da rastiye nivêjê, da nivêjê bikey av hat yan te av dît. Te hêjta nivêj dest pê nekiriye. Dê teyemmum batal bît? Erê batal bît bû, çunku hêjta tu neçûye nivêjê da û te av dît. Ya dî gotî heke av dît û tu nav nivêjê da. Te teyemmum kir û tu çûyet nivêja te gotî Allahu Ekber. Xelas. Vêca tu li ruk'eta yekê bî ya duê bî ya sê bî ya çarî bî te got Allahu Ekber û tu yê di nav nivêjê de. Dê. Nivêjê betal key? Hindek dibêjin dê nivêjê betal ketin. Çiku hêşta ye di nivêjê de. Dê betal ket û dê çîtin? Dest nivêjê şûtin an dê serê xwe şûtin. Û hindek jî dibêjin nexêr. Madem kete di îbadetî de xilas ev mirovê henê nivêja xwe betal naketin. Gotî hatina demê nivêjê şert e bo teyemmumê an ne? Hindek bêjin ne şert e û hindek bêjin şert e anku çawa? Meselen av nîne ma ne? Hindek bêjin naçî bî tu teyemmumê bikî heta bangê ders, bangê nîvro meselen em dibêjin. Av nîne û nîv saeta mayî bi bangê nîvro. Bêjin te heq nîne tu wê gavê teyemmumê bikî bo nivêja nîvro. Şert boçî şert e heta bang der. Çiko boçî belku heta bang der dê avê bînî. Bi candek bêjin Divê bibîte wextê bangî, wextê nivêjê, şinî ku ev mirovê henê teyemmê biket. Û hindekî dibêjin ne şert e hema wî heqeyê teyemmê biket. Heke bang da av dît, dest mirovê xwe şût hema. An berîngî av dît. Ya dî gotî ka mirovî heq heye çend nivêja bi teyemmekê biket, nivêjê ferz. Gotî dirust e gelek nivêj bi teyemmekê, gotî xîlaf ya di vê çendê de heye. Nivêjê farsa neyê sunet, yê sunet dirust e. Te nivêja nîvro bo nivêja nîvro, te teyemmum kir, tu heqeyê rewa tu ba berî nîvro bikey, nivêja nîvro bikey, rewa tu ba piştî nîvro pê bikey, eva dirust e, eva çi mişkîle nîne. Bes nivêjê fars, yanî çawa nivêjê fars? Tu bo nivêja nîvro teyemmumê bikey û heta nivêja îvarî çi tişt çênebûn ew ê teyemmum pê betal bît. Wekî wan tiştê destnivêj pê betal bît, manê me got. Te teyemmum bo nivêja nîvro kir. Û bangî îvarî da. Û tu yê maye li ser em bijîn teyemmuma xwe. Çi ew tişt çênebûyne tu pê pê bê dest nivêj bî. Teyemma de bê bişkilin. Gotî erê di mirovî heqe nivêja îvarî jî pê biket. Ka çawa mesela êk nivêja îro dest nivêjê pê bişût û nivêja îvarî jî bi xwe pê biket. Bê dest nivêj nebû hemane. Got evî jî heqe ye wekî wî. Gotî evê çenda henê me got xîlafa tê da. Hindek bijin wî heq nîne. Nivêja nîvro dê teyemmê ket û di nivêja nîvro ket. Bo nivêja îvarî di teyemme gadî ket. Bila xwe çi tişt şikêner çêne bibin jî yê teyemme pê betal bît. An dest nivêj em bêjin. Got bila çi pê çêne bin jî dê teyemme gadî ketin. Di teyemme ka diketin. Ondek jî bijin ne hema wekî dest nivêj. Heskên bangê spêdê teyemmê biket. Ka çawa mesela nik bangê spêdê dest nivêjê bişût û heta nivêja Eyşa nivêj tu xireka biket. Bê dest nivêj nebûye. Bijin evî mirovî jî heqê hey teyemmekê biket û hindî bê dest nivêj nebît şikêner çê nebin heqê hey bi xwe nivêj xwe fars biket. Belê ya durustir vê ev e dê bo her nivêjekê teyemmekê girîtin. Dê bo her nivêjekê teyemmekê girî çunku ev e ruxsateke hatiye dan. Ruxsateke. Ev me yekê li nav re behsî axê. Gotî ka şert e ax bîtin. Hindek dibêjin divêt ax bît. Ew tiştê tu teyemmê pê bikey divêt ax bît, ax bît. Û hindekê dî dibêjin ne riyê erdî hema riyê erdî bîtin. Kevr in, helan e, ax e, xîz e, reml e, madem erd e. Erd e. Çunku Xwedê Teala gotî, Felem tecidû ma'en feteyemmemû saîden teyîba. Saîd me got hinde ulema dibêjin riyê erdî xir e. Vêca ax bît, helan bît, xîz bît, reml bît, ber bin, çi bin. Madem riyê erdî ye, dirust e. Ela kulî hal tu tişkî ji vana bikî dirust e. Ya dimayîkê gotî mirovê teyemmumê diket, heq nîne nivêja xwe gîro biket ji ber nebûna avê. Meselen bangî nîvro de ew bêjîtin ka ez carê nivêjê nakem, ez teyemmumê nakem, belku avê bibînim. Vêca neket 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 heta çarêkek mî bangî êvarî bêj Xwedê ba xilas maf neyt hema diram teyemmumê dikim. Ne. Ev mirovê hema bang da, hema bang da dê teyemmuma xwe ket û nivêja xwe ket, gîro naket nivêja xwe. Pêce de hindê belku avê bibînim. Ne. Hema dê teyemmuma xwe ket û dê nivêja xwe ket. Û êka dijî. Gotî meselen zalamek e. Ew jinka xwe li erdekî. Û dizanin sed salê jî av nîne ha. Evî zalamî heqê ev çi de bi jinka xwe? Heqê ev çi de bi jinka xwe? Çünkü Xwedê gotî felem tecidû ma'en feteyemmemû saîden teyîba. Ev mirovê hev zanî sed salê jî av nîne ha. Heqê ev çi de bi jinka xwe? Û dê piştîngî teyemmum ken bo nivêjê dixwe. Ev hindek têbînî bûn ser teyemmumê. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ezber.